Jojo patturu suru Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche sobot Chakma Autonomous District Council-or ekkan issue loinei mui discuss gorim. Te mo loge CADC Mizoramottun Victor Talukdar Chakma age, te olode ekko social worker. Bortomane CADC Mizoramot ikkunu begottun dangor somosyan hi? Mui mone gorong ikkunu Chakma District Council-ot begottun dangor problem jen darei ecche, sen olode Chakma District Council-ot je 5 major beton employee-une no padon, ar ekkan olode political instability, jen nahi governor rule oinei age ikkunu, ek pola governor rule oi jeyegoi, ar ekkunu ditiyo bar aro governor rule nanade extend guri gora oye. Te ikkunu je political instability en age, den olode mui mone gorong dangor problem darenei age ikkunu Chakma District Council-ot, jene nahi public-une bohut nanade suffer gotton. Te sen do bekkune hobor pan, nanade Chakma District Council-ot nanade beton irregular sole. Kintu ikkunu jehetu bohut bej oi jeyegoi, ekkan limit ekkan thai jekono jinisor, ikkunu 1 mas 2 mas ole magal jekono bharare arrangement gora jai, manage gora jai, kintu ikkunu 5-6 mas dhuri beton je pending soli jalloi, sen mui mone gorong nanade sensor level-or bara oi jeyegoi, te ebong jen nahi ditiyo holung, political instability jen soli age ikkunu, amar Chakma District Council-or jonogone tara MDC gun nanade bajoni gocchon, 5 bojore ek polla bajoni gorana. 5 bojore ek polla bajoni gurinei guri jigun MDC bana oyon, sigunore yo nanade rajotto guribatte ekkan sujug di no jar. Siyot mane governor rule iye gora oye, ikkunu senotte amar Chakma District Council-ot mui mone gorong ei den problem begottun bej nanade pressing problems den mui mone gorong. Amar viewers-uno benefit-otte sen clarify oi pa guri. Ei issue-an je beton no padonne siyen exactly hoi din olo, ikkunu hoi mas soler? Ikkunu bortomane 5 mas ugure olo tara hinare beton pending agon. Te siyot hinamade ikkunu pen down strike-o gocchon, hinade Chakma District Council-or Teachers Association, Employee Association, tobu hono response pa no jar. Te senotte ikkunu more than 5 months oi gelo goi tara hinade beton pending soli agon. 5 mas beton no pana mane do siyanor impact hi oi pare siyan ami bekkune hobor pei. Je mui tottun pujor guribar sem, jate tui nije CADC-ttun ejoj ba jidukko employees agon, tara hondokke suffer gotton obode je beton no pana siyanotte. Se impact-an viewers-unore ekka hoi dibar sore na. Tumi do bekkune hobor po je sagori golle magel, nangade sagori nokori jen hon, sen olode monthly sole, nangade maje maje beton pana dorkar. Te ikkunu Chakma District Council-ot ikkunu maje maje beton no pana mane olode total mane economy, nangade local economy jen age sen failure oi jeyegoi. Hitte hole magel, Chakma District Council-ot hono onyo jaga dokke gurinei hono private company nei, hono industry nei, hono senekke onyo source of income hissu nei. Especially Chakma District Council dokke jagat jiyot nahi mane mostly hinangade goda local economy en jen age, sen olode employee gunor salary ugure dependent. Te salary ugure dependent mane olode sidu je dogandari une je mal matta je bikri goron, je hinangade tara je mal bechon, siyen judi salary holder une ba mane jigune nahi sagori goron, tara judi salary no pele mane tara huttun hini paribak? Senotte businessman uno hinangade affected. Te ikkunu bagi thagi 1 mas, 1.5 mas judi bagi solile magel, te malani di purele magel, se malani aro tara hini borebak ki? Tenga no thiye gurinei. Tenga judi tara judi no pande oi, bagi tenga judi no pande oi. Se loge loge bana hinangade employees dogandari noi, iye pensioner agon, pensioner un jigun nahi retire oyon, jigun nahi hinangade tarar medical-or bill hinangade test gora pore, senitte hoito hinangade tara hinangade poresani feel gotton. Ebong jigun nahi satro, jigun sigun satro gune lega pora sikkon, ebong baredi jigun ma bap une jigune lega pora sikkon baredi higher education-otte, sigune yo baredi hingurinei hinangade beton, ghor bhara dibak, hingurinei nahi mejo horoj dibak, hostel-o fees dibak, college-o fees hinguri dibak. Te ini loi bekkani loi amar hinangade jidu nahi jonogon agon, bekkun probhabito oinei agon ikkunu. Te 5 mas song judi beton no pele magel, hinikke poristiti agon sen do ami bekkune onubhob guri pari. Ek dagi manuje beton no penei, na tenga poije obabe uboj porjonto thebar obosthat agon ikkunu. Iyen do bahut gombhir issue an. Te tui je just student-o hoda yo hoyot. Te akka siyen ekka sadharon elaborate guribe nai. Tara hondokke suffer gotton students-une. Jigun CADC-tun sidu potton ba Mizoramot aro dojra jagat, plus Mizoramottun bare. Ei siyen akka sadharon elaborate guribe nai. Tara hondokke issue face gotton. Oi, oi, nischoi. Ikkunu bortomanan do jingiri suri thebo sat, hintu bobissotan o dangor jinis. Te mui mone gorong ikkunu bobissotan olode satro uno ugure, jidukkun nahi students agon. Sidu jigun nahi primary school-ot potton, middle school-ot potton, jigun nahi high school-ot potton, ebong sidu college-ot potton. Sigun do definitely impacted. Hitte hole mattoruni hojjeno beton no padon. Mattoruni beton no padon, tara hojjeno mane pen down strike hojjeno gocchon. Tara jodi beton no pele mane tara school-ot no jebak, hinang hoide employee gune mane ami office-ot no jebong, eh? Ta singiri sidu student une do haja impacted odon no odon, aro baredi jigun nahi hinang hoide potton di, sigunoro hinang hoide bari hinang hoide problem une dari ecche. Hitte hole magel, ikkunu tara jodi jidu jidu hostel-ot thandi, jidu jidu hinang hoide ghor bhara guri thandi. Te ama idu Chakma District Council-ot jodi 1 mas, 2 mas, 3 mas beton no pele, sidu hono bhara dena pore. Hintu baredi ele magel do majo ses ole magel hinang hoide bhara unde pore. Hinang hoide gorottun nile dibar okto oi jeyegoi hinang hoide. 1 mas jodi gorot jodi bhara no pele magel, gor malikkune hi guri thobak tarare. Sate tara eviction notice don hinang hoide satro unore. Te hostel-ot jodi thele magel, mess fees jodi no dile magel, bade no ebak. Te hinang hoide hatta holom hine pore. Definitely ei problem ani satro unotte bej hinang hoide gombhir. Hitte hole magel, tara do ekkan anjan hinang hoide sohorot enei, hinang hoide hono jon sine bujje manuj nei. Tara jottun udor daro no pai. Te hodok hinang hoide bap ma une tenga poije dar udor gune loi rin bajene baje tarare pari dibak. Senotte satro une besi impact on. Baredi jigune poron di. Te sigun do hajar hoi no pai. Ek dagi school, college sari sari gorot thoi padon. Senotte mui mone gorong iben bana bortomanan noi, bobissotano amar hinang hoide bohut khoti gorer. Te ei je gombhir somossa no, te iyenor tui hi mone goror, tor views hi? Iyenotte honna dusi, honna responsible ei crisis-anotte? Yes, mui mone gorong iyen bohut gom proshno, iyen ole bohut gombhir hinang hoide issue. Ibenot mui mone goronge, ibenor main hinang hoide duji olode ibet ekdo amar hinang hoide governor rule je oye, governor rule je oye, se karone hinang hoide jigun nahi amar elected representative agon, tarare sideline gurinei thoi jeye, tara hinang hoide totally tarare sideline gurinei thoi jeye. Jehetu ami ekkan Indian democratic country-t agi, ami hinang hoide democratically hinang hoide amar representative-unore ami elect guri. Te ami 5 bojor pore ek polla jigunore bajoni gurinei guri padeyei, sigunore tara ekkededi side gurinei guri thoi don, governor rule-o karone. Judi ba onyo somoyot judi ei ghotonagan ghotto, sokkene hudu gelakkun jonosadharone, problem ole magel. MDC une hudu gelakkun, MDC une MLA hudu gelakkun, MLA une hinang hoide minister hudu hoda holakkun. Hintu ikkunu tara jehetu amar voice-o, jigun nahi amar hinang hoide amar odhikarotte jigun nahi amatte lorai goron, tarare attani bani no thoi di joi. Te mui mone goronge iyen olode je nahi governor rule age ikkunu bortomane, sen doi aro bej mane problem an dangor oye. Mui mone goronge ibenor main duji olode jibe nahi governor ikkunu amar hinang hoide Mizoramot age. Te governor rule-or karone ei ajol problem an darei ecche de ikkunu. Te ikkunu oye, te olode governor rule laga oye de olode political instability. Hitte hole magel, majority nei. Already hinang hoide sidu proof gocchon, hinang hoide ZPM-or hinang hoide majority age gurinei. Hinang hoide MDC gune tara floor test gorana dorkar. State government-e iye hoye, iye governor rule iye de suspend gurinei guri hinang hoide floor test gora ok. Already ZPM-ottun mane iye age. Te tobuyo je extend gora, governor rule-un aro extend guri don, 6 mas poredi. Te iben mui mone goronge iyen ole undemocratic hinang hoide decision. Te mui mone goronge iben governor bo dayi, mane governor bo dayi age ei je problem-anatte. Te mui ei jinissan do mui politically nijebatte no sang, hintu jehetu state-ot hinang hoide ZPM government age, tara do sebak hinang hoide district council-ot hinang hoide government form ok, mane stable administration soli pare para. Hintu state government-or, ZPM-or state government-or recommendation no poredi yo je governor-e je mane government form guri no der, sen mui mone gorong undemocratic and Governor bo jibe nahi appointed by BJP is the culprit. Iyanor hi solution age? Way out? Ei je crisis an ejo hono sejobar hono nang nei, dega no jai, suno no jai. Te tui hi mone gorot? What is the way out? Hi age, solution hi age? Mui mone gorong ibenot je nahi solution sen olode ekdo jidukkun nahi sidu Chakma District Council-or Employee Association agon, Teachers Association agon, ba jidukkun nahi onyo social mane bodies agon, tara bekkune milinei mili court-o idu jei paron. Ekkan ole sen pot age. Court-ot gele mane jehetu sen salary pana olode sen bekkunor mane human rights, sen jehetu human rights violate gora oye, te rights restore guribatte court-ot ekkan upai age jebatte. Ar ditiyo, hinang hoide olode, mui mone gorong amar ikko dangor neta, manoniyo Nirupam Chakma, te iyo hinang hoide National Scheduled Tribe Commission-ot te ekko member ikko age nije. Mui mone gorong se office-anor, ta office-anoro ekkan court-o dokke power age. Jehetu Chakma District Council olode Sixth Schedule of the Constitution under-e bana oye tribal rights-otte. Te National Commission for Scheduled Tribe olode bohut, hinang hoide, influential ikko constitutional body. Mui mone gorong siduyo mane appeal guri pare, jehetu Dangu Nirupam Chakma teyo ikko nije local MDC yo sidu, Chakma District Council-ot, ebong te National Commission for Scheduled Tribe-or ikko member o. Member. Te mui mone gorong dogan pot available age. Te NCST Commission-e jodi hinang hoide sinikke hissu ekkan recommendation dede oi, sini bohut hinang hoide value dun, state government-e yo sinire hinang hoide iye guri pai, respect guri pai, ebong governor-e yo mone gorong seno ugure hissu recommendation ugure ham guri hebo. Den mui pot degong. Court aro NCST. Jade amar ekko nije, nijor MDC age. Te siyen ekkan opportunity dokke ole oi pare issue an solve guribatte ai. Te jiyen mui babong to je NCST hoda ekkan je hole ekkan possible pot settun oi pari. Te NCST jiyen mui mone gorong 5 mas song jodi employees une beton no padonne oi, obviously aro balokkani rights including mane bajana siyen ekkan survival o ekkan question age do. Te siyot obviously NCST olode te tribals unor rights ani protect guribatte tare commission establish gora oye. Te mui mone gorongge to dan siyen thik age, NCST ro iyot role age. Issue an jodi solve guribar sele jadi madi, te siyen ekkan upai age. Te sejot hissu aro tor concluding remarks age nahi ei bisoyano ugure? Mui mone gorongge iben bekkunor amar ekkan samajik problem, je nahi Chakma District Council-ot darenei age. Ami bekkune milinei mili hon pottan dhurile mane gom oi, milinei ei problem-anor solution pa jai, sen ami bekkune milinei mili sindi gorana dorkar. Ebong mui aja gorong jadi madi hinang hoide ekkan solution-ot eja jebo gurinei mui kamona gorong. Thank you, Victor babu, je somoy dilegi. Te ei se kamonagan Chakma Reporter-ot ami guri, jate issue an jadi madi solve oi pa, je sidu crisis an soler, manuchune je saba gotton, siyan thum oi pa. Ei dur hoinei ecche soboyot saj gurim, bekkunore aro ekkola juju, aro patturu turu.